Mzimayi uyu mukumuonayu anaphedwa ndi wantchito wake yemwe ankafuna kuba chibangiri cha mzimayiyu. Nzovuta adi ndikudziwa kuzimvesesa kwake maka kuti zitheka bwanji chibangiri chomwechi cha munkonochi munthu nkunchotsera moyo wake nkumusiyisaso kupuma. Chibangiri chimene chichi chinali chotani? Mzimayi ndi wantchito amene iyu ndi ndani? Nanga zitateno okuphayo zinamuthera bwanji? Anthu kwawoko amatinji za nkhani. Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Joyit Shah ndiye dzina lake, ochokera ku Mumbai ku India. Joyit ku dziko kuno sanangofika kuzaphedwa chonchi kamba kazibangiri ayi, koma nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Nkhani iyi ndiyokhuza anthu a family ina ya bambo omwe dzina lawo ndi Mukeshi. Mayi Joyit ndi mwana wawo Neha omwe anali olemera kwambiri okumwa mabisiketi ndi mkaka. Iwowa anali ndi shopu yomwe amagulisa zibangiri, maringi, ndolo ndi zinthu zina zambiri. Banjali linali ndi antchito atatu. Oyamba anali Shoko yemwe anali cook wa nyumbamo, wachiwiri Ajay yemwe amathandizira ntchito ndi zina monga kuchapa ndi kukonza nyumba, omaliza Kanehaya yemwe analinso othandizira onsewa. Antchito awiriwa ikakona thukoloko iliyonse amanyamuka ndi kumapita kwawo, ndipo Ashoko yemwe ndi cookie uja amabwereranso kuzaphika madzulo. Ndipo kamba koti bambo Mukeshi anali ndi shopu yayikulu, mwana wawo Neha amapita kukathandizira bambo ake ku shopuko. Koma zonse zinayamba pa 12 March chaka cha 2024 pomwe masana nthawi ya thukoloko bambo Mukeshi ndi Neha ananyamuka ndi kumapita ku shopu. Nthawi zonse Neha akakhala ali ku shopu amakhalira kulumikizana ndi mayi ake pa video call. Ndipo pa tsiku Neha atafika ku shopu anawayimbira mayi yake koma sana yankhe. Ndipo kenako anayesa kuyimba foni ya ground ya nyumbamo koma still amayiwo sana yankhe. Kenako Neha anayamba kudandaula kamba kuti mayi yake nthawi zonse akakhala kuti sana yankhe foni yawo komabe ground phone amayankha. Ndipo ground phone akakhala kuti sana yankhe amayimba akapeza missed call. Pomwe pa tsikuli kunali zi apa nsikanayu anayamba kuyimbira antchito aja mmodzi ndi mmodzi. Ndipo oyamba anali Shoko yemwe anayankha kuti cham'ma 5 anapita ku nyumbako kuti akaphike chokudya cha madzulo. Ndipo anapeza pa khomo pali potseka, anayesa kugogoda koma kunali zi. Ndipo anadikirira kwa kanthawi koma panalibe otsekula. Kenako anabwerera ndi kumapita kwawo. Kenako Neha anamuyimbira Ajay yemwe ananena kuti wachokako ku nyumbako cham'ma 2 atamaliza ntchito zake. Ndipo sakudziwa kuti nchifukwa chani abwana akaziwo sakuyankha foni. Apa Neha anamuyimbira Kanehaya yemwe amakhala nyumba mommo mu rumu ina koma foni ya Kanehaya inali yozimitsa. Apa Neha anayamba kudandaula ndipo anawaziwitsa bambo ake kuti mayi yake sakuyankha foni. Ndipo bambo Mukeshi anayamba kumuyimbira Joti omwe anali akazawo kunali zi foni osayankhidwa. Apano anayamba kuona makamera a nyumbamo koma chilichonse chimaoneka kuti chinali chabwinobwino. Koma Kanehaya ngakhalenso Joti samaonekamo mmakameramo. Apa Neha anayamba kuchita mantha chifukwa kunali zi popanda kena kalikonse kooneka nyumbamo. Kenako anawayimbira aneba kuti akaone ku nyumbako koma iwo anagogoda koma kunalinso zi. Apa Mukeshi anamuyimbira Ajay kuti apite ku nyumbako akaone chomwe chinachitika koma Mukeshi anali odandaula kwambiri. Mothamangira nthawi Ajay anathamangira ku nyumbako koma naye atagogoda kunali zi. Apa iye anatsika pansi pa upstairs pomwe akungofika kumene anakumanizana ndi Mukeshi ndi aneba. Ndipo onse anathamangira ku nyumbako ndipo Mukeshi anagwirisa ntchito spare key yake ndi kutsekula nyumbamo. Onse analowa nyumbamo, Mukeshi, Neha, Ajay, aneba komanso driver wa Mukeshi. Neha anathamangira kuchipinda kwa mayi yake omwe anawapeza akugona pogona pawo. Poyamba Neha ankaboweka poganiza kuti mayi yake akugona koma kenako anaona kuti kuchipinda kwa mayi yakeko zinthu zinali balala. Ndipo kenako anayamba kumudzusa Joti koma kunali zi Joti osazuka. Apa anthuwo anaonanso kuti Joti sakupuma ndipo kenako anamutengera Joti ku chipatala. Ndipo adokotolo atamuyeza anapeza kuti Joti wamwalira.
apa madotolo anaonanso kuti Joti anali ndi mokhulika kwambiri pa khosi pake. Izi zomwe zinapasa picture anthuwa yoti Joti anapangidwa chipongwe, anachita kuphedwa. Posachedwa Mukesh anapita ku polisi komwe anapereka dandaulo loti mkazi wake Joti anachita kuphedwa. Apa polisi anali odabwa kuti kukhomo kwa Mukesh kunali security yoopsa zedi, ndipo panja pa building pawo panali alonda osaneneka. Ndi apolisiwa amadabwa kuti munthu opanga chipongweyo anadusira kuti. Anthu onse anali odabwa kuti ndi ndani anapha mkazi wa munthu ophulayu. Apolisi anayamba kuganiza kuti anthu a nyumba mommo maka antchito. Mukesh ndi Neha anafotokoza kuti ku nyumbako mmene amafika anapeza kusali bwino maka kuchipinda kwa Joti. Neha anafotokoza kuti mayi yake amakonda kuvala zibangiri ziwiri za diamond mu mkono mwawo, koma pa nthawiyi mu mkonomo munalibe. Iwo anafotokoza kuti ndalama ndi zinthu zambiri zonse zinalipo, sizinabedwa ayi. Apa apolisi anayamba kuganiza kuti ngati anthu amazaba bwanji sanabe zinthu zonse zabwino zomwe zinali mnyumbamo ndi kungosankha zibangiri ziwiri zokha. Apolisi anamanga antchito onse, ndipo wantchito mmodzi Kanihaya anali atasowa samapezeka. Apa apolisi anayamba kupanga check ma CCTV cameras a nyumbamo komanso kunja kwa building kuti pa tsikulo anthu anayenda motani, ngati panali anthu achilendo, anyamata amadelivery ndi zina zambiri. Koma anapeza kuti mamawa unali wabwinobwino, ndipo Kanihaya anali ku kitchen kuthandizira patali. Apolisi anapeza kuti cham'ma 12 Ashok anaphika chokudya kenako ndi kumapita kwawo, ndipo around mmawani Mukesh, Joti komanso Neha anakhala pa tebulo ndi kudya chokudya chawo. Pa nthawi nyumbamo munali anthu 5, atatu apa khomopompo ndipo awiri anali antchito omwe anali a Jay komanso Kanihaya. Mukesh ndi Neha ananyamuka ndi kumapita ku shopu atangomaliza kudya. Pakati pa nthawi ya 1 ndi 2 Joti analandira parcel, ndipo kenako a Jay atamaliza ntchito zake ananyamukanso ndi kumapita. Sono zomwe zinachitika kumbuyoku palibe amene akudziwa. Anthu anayamba kuganiza kuti Kanihaya akudziwapo zomwe zinachitika. Apolisi anayamba kufufuza background ya Kanihaya, ndipo anapeza kuti bambo ake Kanihaya ankagwira ntchito ngati gadi pa building ina pafupi ndi kwawo kwa Mukesh. Bambowa omwe dzina lawo ndi Sanjay anafotokoza kuti iwowo ndi Kanihaya anali ochokera ku Bihari, ndipo kudelalo anangobwera kuzagwira ntchito chabe. Iwowo anafotokoza kuti mayi yake Kanihaya anamwalira pomwe amabereka Kanihaya, ndipo Kanihaya atakula pang'ono bambo ake anamupezera ntchito, ndipo kenako anamuyitanisa Kanihaya kuchokera ku Bihari kuti azayambe ntchito. Ndipo atabwera anagwirapo ntchito makomo 3 asanayambe kwawo kwa Mukesh. Kenako bambo ake anamva kuti kwa Mukesh kunali mwayi wa ntchito, malipiro abwino komanso malo ogonera konko. Sanjay anamuza mwana wake, ndipo mothandizidwa ndi munthu wina Kanihaya anayipezadi ntchitoyo. Kanihaya anayamba kugwira ntchito kwa Mukesh pa 11 March, zomwe zikutanthauza kuti anagwira ntchito kwa masiku awiri okha, kenako ndikumachitika zoopsazi. Kanihaya anawauza bambo ake kuti wakusowa kumudzi kwawo, koma yekha ananena kuti apitiliza kugwira ntchito. Apolisi anaona ma CCTV camera kuti cham'ma 2 anthu onse atachokapo pa khomopo panatsala Joti ndi Kanihaya, ndipo kenako Joti anapita ku kitchen. Kanihaya anasatira komweko ndi kumathandizira kuphika patali, ndipo mwachizolowezi Joti nthawi itakwana 3 PM amapita kokagona, ndipo pa tsikulo anateno ndipo anamusanzika Kanihaya iye ndi kumakagona. Kenako Kanihaya patadusa nthawi yochepa anapita ku chipinda kwa Joti, ndipo anakhala nthawi pang'ono kenako anatuluka. Apa anapita ku chipinda kwake ndi kusintha zovala komanso kulongeza katundu wake ndi kumapita. Koma pa ma CCTV camera ina apolisi anapeza kuti Kanihaya pomwe amadusa pamalo osecha kumaloko analibe chikwama. Apa apolisi anayamba kuganiza kuti nkutheka mchikwamamo munali zinthu. Kenako apolisi anapeza kuti Kanihaya anabisa chikwamacho mu kolido, ndipo apolisi atachipeza anapezamo zovala za Kanihaya, ID ndi mapepala akusukulu. Apa apolisi anakagwira bambo ake Kanihaya ndi kuwafunsa mafunso. Apolisi anapanga magulu angapo apolisi ena kukawafunsa abale ake ena, anthu omwe amadziwana nawo, ndipo ena anapita kumudzi kwa Kanihaya koma sanapeze kena kalikonse kokayikisa. Apolisi ena anali akuyilonda nambala ya Kanihaya. Bambo ake Kanihaya samakhulupirira kuti mwana wawo akhoza kupanga zoterezi. Iwo anafotokoza kuti tsiku loyamba lomwe Kanihaya anagwira ntchito iwo anamuimbira ndi kumufunsa
anamufunsa kuti ntchito inali bwanji ndipo anthu ndotani. Iye anafotokoza kuti inali bwino ndipo anthu onse ndi achikondi ndi ansangala. Iwo anafotokozanso kuti anali ndi chiyembekezero chochuluka kwambiri pa mwana wawo kuti akatha kuziyimirano yekha. Apolisiwa anali ndi chikayiko kuti Kanihaya akayendayenda ayesa kulumikizana ndi bambo ake kapena abale ake ena aliwonse, koma chikayikochi chinali choona chifukwa tsiku lina Kanihaya anawayimbira bambo ake pa foni ya chilendo ndipo anawafunsa kuti ali kuti. Iwo anayankha kuti anali kwawo ndipo atamufunsa kuti iyeyo ali kuti. Nanga foni yake inali yozima bwanji, komanso bwanji wangochoka popanda kusanzika. Iye sanayankhe kanthu. Kenako anadulanso foniyo. Apa apolisi atapanga trace nambala yomwe Kanihaya amayimbirayo ndi kupeza location yomwe imaonetsa kuti anali ku rail station ina, ndipo apolisi anathamangira kumenekoko. Anayipeza stima yopita ku Bihar ikunyamuka, ndipo iwo anakwera ndi kuyamba kumamusaka Kanihaya mu trenimo, ndipo kenako anampeza. Ndipo pa station ina onse anasika ndi kumutengera Kanihaya ku polisi. Ku polisiko poyambapo Kanihaya atafunsidwa anakana kuti palibe chomwe wapanga, anangokusowa chabe kumuzi kwawo. Amafuna akangowaona abale ake chifukwa anali atawasowa, ndipo apolisi atamuuza kuti ali ndi umboni onse ndi kumuonetsa mafute jaja. Kenako anaulula kuti iyeyo anazayamba ntchito kumaloko ndi malingaliro ena. Iye anafotokoza kuti tsiku loyamba lomwe anayamba ntchitoyo iyeyo amaonetsetsa kuti kodi anthu pakhomopo amakhala bwanji, makhalidwe awo a tsiku ndi tsiku ndi otani, amakhala ndani pakhomopo, anthu amabwera nthawi yanji. Kenako anakhonza zokuba, ndipo pa tsiku li nthawi itakwana 1 koloko mukeshi ndi Neha ananyamuka ndi kumapita, ndipo kenako a Jay naye ananyamukanso ndi kumapita. Apa anasala Joti ndi Kanihaya, ndipo Kanihaya anaona kuti ndi mwayi wake oti abe, ndipo kenako alemera mwansanga. Anapita kuchipita komwe Joti anagona, ndipo anayesesa kumuvula Joti zibangili zija, koma kenako Joti anazuka. Kanihaya anaopa kuti amuona, ndipo anena kuti iyeyo amafuna kuba. Pompo Kanihaya anamugwira Joti pakhosi ndi kumupha. Maganizo mwake amafuna kuti abe zinthu zina zofunikira koma kamba kakupha kuja. Iyeyo anayamba kuopa, choncho anapita kuchipinda kwake ndi kulongeza mbasha zake ndi kumapita uku ataba zibangili zija. Kamba kamantha omwewo ndi muja anasiya bagi yake mu korido kuopa kuti a security amufunsa kuti akupita kuti, popeza anali wa ntchito oti wangoyamba kumene usiku wa tsikuli. Anabisala poti apolisi asamupeze, ndipo kutacha ndipo mwamakwera sitima ya kwawo. Ali mu sitimamo anabwereka foni ndi kuwayimbira bambo ake kuti adziwe ngati apolisi anali atawatapa kapena ayi. Choncho bambo ake aja ananama kuti ali kwawo pomwe anali ali ku polisi, and conversation yonse apolisiwa anali akumva. Atamaliza kumufunsa mafunso onse apolisi anamufunsa kuti zibangili za Diamond zili kutiko, ndipo iye anati zili ndi iyeyo. Apolisi anapeza kuti Kanihaya sanali ndi moyo ongofuna kuba, amafuna naye kupanga mbili yoti anapangako mlandu ndi kutuluka clean. Izi zinali choncho kamba kuti ali ku Bihari amacheza ndi anthu omwe anali osalongosoka, omwe amakhalira kukambirana za milandu yomwe akhala akupanga ndi kutuluka clean. Ndipo Kanihaya anali akusilira izi, ndipo zinamupangisa Kanihaya kukhala ni makhumbo achabewa. Pamene bambo ake anamuitana ku Mumbai kuja, anaganiza zozipangira dzina ndi cholinga nsakaja akamupase ulemu, ndipo atapasidwa mwayi ogwira ntchito kwa Mukesh. Kanihaya anali ndi dyera kamba kachuma chomwe chinali pa khomopo. Apolisi anapeza kuti Mukesh sanafufuze background ya Kanihaya kamba kuti bambo ake Sanjay anali munthu wabwino ndi okoma mtima zedi, ndipo bambo ake anafotokoza ku polisi kuja kuti mwana wawoyo anali wabwinobwino koma sakudziwa kuti amayenda ndi ndani omwe amamupanga influence motene. Onera nzanga mwatolamo phunziro lanji mu nkhani. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.